MDC, borom gwnang Sir Rabindra, Secretary, tei Abo 2018 ni je borok je o tamna miss call bai chakri mannai, gore gore rojgar hwnmani thik sei, sei rokom no mo. Omo hai khe chini kichu kichu workers rokno twlangwi nai, borokno coordinator, borokno tamna manager, borokno supervisor rok swnamwi aro ekta birat ekta chokranto choli tongo. Ebong suda bo simiya je oro chwng nugo village committee no borok dingaiwi badrwi BSC tai oro officer rok miliwi ebong SDM miliwi sasok dol rok, orthat BJP, IPFT ni oro borok to kwrwi, mustimi koyek jona twi bo tam khai PG, priority group je card 2 taka khai rinani, abo borok khogwi khaio. Aboni loge loge tabuk kwtal khaiwi kisu wngkha phaimani, tamni bono je briddo bata ni bagwi, pension phaimani, nini handicap phankha, old age phankha, abo bo borok kunu bisino swngyawi se omo hai khe twlangwi tongo. Omo hai khe chwng nukha kwbangma jagao kunu kebono swngyawi chini FFC ni rang, 15 Finance Commission ni rang, abo borok se lama rok hogri tonma rok nugo. Omo hai khe kwbangma jaga nini jekhane chini Village Development Fund, PDF jeta tongmani, abo rohorna kok rohorjakya. Rubber ni thik moto Mukhyamantri rubber plantation ni kunu thik moto sothik kaj kormo wngya. Abo soho ebong je rang phaimani Village Monitoring Committee ni yago ma yapharnai ebong kunu babe oro dui number khai manglak. Ebong je tao porjonto je bwrwichwk bura rokni pension je batil khai rimani abono dakti dakti khlai taisa chalu ma khainai hinwi chwng dabi narwgwi ebong Greater Tipraland ni dabi no bwskang twiwi chwng bwskangni 28 tarik budbar ni dino chwng oro birat ekta gono deputation rwnai, oitihasik gono deputation chwng rwna nai tongo, ebong o deputation o chwng o amchaini jotto lukurokno, nini jotto BJP, IPFT, Congress, Communist jotto no chwng koina muchungo chini a deputation o phaidi, je deputation koyek din age chwng nukha, mangni maktham, abo kunu kam wnglak, abo wngkha 25 bosorni je borok je thokaimani, abo hai khe je thokai borok buini beser twi je sorkar phaiman, abono borok chesta khe tongkha, abo a imang nukphano kunu kam rwglak. Hambai. Obo khe Simna block simi da, mane Simna block ni hoite da khlai? Chwng sudu Simna block, orthat Simna Bidhan Sabha kendro, mo political block. Mo political block bo wngkha, o block ni bisingo no kaisa chini block, obo wngkha Hejamara, mo khe administrative block. O block o chwng deputation nai, chwng gathering nai, chini yang Subul Singh ni bazar ni par wngwi phainai, abo Sonibar bazar no, jeta Murabari ayang thangmani lama o, aro gathering aro hoito misil khaiwi chwng BDO no chwng memorandum submit khainai. Hambai. Tini tamo twi kok chaplaimung panda khlaijak? Tini chwng mo Simna Block Committee, Tipra Motha, YTF, TWF ni jotto village committee ni chairman, tai chini tinta wings ni Tipra Motha, YTF, TWF ni jotto block committee ni members rok, chini o Simna Block Committee ni bisingo klaijak TWF, YTF, Tipra Motha ni Central Committee ni tai District Committee member rokno twiwi tini chwng oro salsani kokchap panda khlai laikha Hejamara Community Hall o. Belai kheno mo nangkukmani ebong chwng urgent no ma khlaikha, tamoni bagwi hwnmani bwskangni 30 tarik mo mas ni September ni village committee ni election ni tarik gusna wngwi mano. Abono kitingwi no, abono chwng romwi naharwi no, chini bahai khe chwng village committee o ward o ebong candidate thik khainai abono twibo salaikha. Side by side chini jotto block committee rok tai primary cover je primary committee ba ward committee rok bahai khe khlaijaknai abo twibo salaikha. Kai chini Greater Tipraland ni bagwi chwng teibo kotor choba khainani bagwi je tabuk BJP IPFT jut sorkar jebabe mo election gana o, election mane to 2023 ni February mane to nwng romwi na romni tai 4 mas, mo 4 mas o borok bibhinno propaganda khainai. Ekdige Bubagrani birudde kwbangma potro potrika swi tongo. Bubagra Amit Shah bai achuk laikha, Bubagra rang bai ata tongna naio, upomukhyamantri bai ata mankhaino ata tongna naio. Omo hai rok kunu kunu somoi sao Sudip Barman bai attack wngna naio, omo hai rok. Obono bo chini public rokno chwng bujokha, amtwi ya. Bubagra kunu kebo compromise khaiya. Bini ekta matro compromise bo wngkha Greater Tipraland. Hingke aboni bisingtwi phano tabuk block rogo sara Tripura ni prottekti block o 4.5 bosor age kunu din chwng nukya SHG, SHG hinwi bwrwi rokno thumani. Hothat khlai bwrwi rokno thumwi SHG group khawi nai wak pun tok rinani, loan rinani, abo ekhe loop phunugwi tongo tabuk. Abo 2018 ni je borok je o tamna miss call bai chakri mannai, gore gore rojgar hwnmani thik sei, sei rokom no mo. Hingke omo hai khe chini kichu kichu workers rokno twlangwi nai, borokno coordinator, borokno tamni manager, borokno supervisor rok swnamwi aro ekta birat ekta chokranto choli tongo. Ebong suda bo simiya je oro chwng nugo village committee. Hejamara block committee bai tini Tipra Mothani YTF tei TWF jotono tongbai oro. Tini salsani kokchap panda, belai kheno nangkukmani panda, karon bwswkango chini village committee election wngnani thangwi tongo. Haini bagwi tini oro chwng kaham khe kokchap lai bwswkangni chongmarino bahai khe khlaiman, abono twi kokchap laikha. Tei pujani swkang chwng Hejamara block o kaisa deputation rinai chini kami amchaini je kwbangma kebengmung phai tongma rokno twi, hwnkhe aborokno twi no chwng tini o jaga kok chaplaimani. Kaibwswk dam? Tini oro core committee swnamwi o jaga tam tam dam sini abo chwng thik.